Bonswar, byenveni pour nou bilten pour sa Vandredi le 1er Mars. Nou konmans avek bann gran tit. Prezidan Danny Faure in deklar Zedi le 7 Mars, zour lanterman ansyen Prezidan René, en konze piblik an akordans ek seksyon 5 Lalwa Konze Piblik, e apartir demen, State House pe ouver liv kondoleans dan biro Mer lavil Victoria e dan bann distrik. Kat manm Komisyon Drwa Imen i pret serman devan Prezidan Danny Faure. Tyermenn sa komisyon pou pret serman dan milye lannen. Air Seychelles in anons sanzman dan son rezo rezyonal konman parti son plan transformasyon biznes pour ranforsi plis e sovgard soutenabilite sa laliny aeryen. E lo kote enternasyonal, i annan en batay ki pe kontinyen depi yer swar dan kapital Somali, Mogadishu, par en group teroris Al-Shabaab. Lofis Prezidan in anonse ki en liv kondoleans pour defen ansyen Prezidan France Albert René pou ouver demen, Sanmdi le 2 Mars, depi 9 er bomaten ziska 6 er diswar, kot sa bann landrwa swivan: biro Mer lavil Victoria, biro ladministrasyon distrik Anse aux Pins, Anse Royale, Glacis, Baie Ste Anne e La Digue. E Prezidan Danny Faure in deklar Zedi le 7 Mars en konze piblik, sa i an akor avek seksyon 5 Lalwa Konze Piblik. Servis fineray ansyen Prezidan France Albert René, ki'n Prezidan Larepiblik pandan 27 an, pou fer Zedi le 7, e sa zour in ganny deklare zournen dey nasyonal. E swivan lanmor ansyen Prezidan France Albert René, diferan lorganizasyon e pei pe anvoy mesaz kondoleans. Mesaz sorti kot O Komiser Latanzani, Tyermenn Komisyon Linyon Afriken, Kordinater Rezidansyel Nasyon Ini pour Moris avek Sesel, Liban, Itali e Repiblik Laserbi. E ansyen Prezidan James Michel pe cancel tou son bann langazman aletranze pour li la Sesel, pandan ki pei i an dey swivan lanmor ansyen Prezidan France Albert René. Ansyen Prezidan Michel ti Abu Dhabi pour asiste en some mondyal lo losean ki ekspekte fer laba semenn prosenn. Se laba ki in dir ki i pe cancel tou son bann langazman an solidarite avek fanmir e lepep Seselwa dan sa moman douloure. E ver lafen bilten nou pas en interview ki nou ti fer avek bodyguard Msye René, Msye Frank Marie. Annou vwar larestan nouvel. Kat manm Komisyon Drwa Imen in pret serman bomaten devan Prezidan Danny Faure. Tyermenn sa komisyon pou sermante dan milye lannen. Zot pou annan en manda 5 an. Prezan kot seremoni ti Vis Prezidan Vincent Meriton, Minis Dezinyen Macsuzy Mondon, Ombudsman, bann manm lotorite ki fer bann lapwentman konstitisyonnel e lezot o zofisye gouvernman. Prezidan Danny Faure ti apwent bann manm Komisyon Drwa Imen lannen pase. I annan en chairman, Ziz Bernadin Renaud, depite chairman, Michel de la Coudraye Arthur, ek trwa lezot komiser, Barbara Carolus-André, Michel Marguerite ek Roger Toussaint. Zot ti ganny apwente swivan rekomandasyon lotorite ki fer lapwentman konstitisyonnel e konsiltasyon avek Speaker Lasanble. Bann manm, eksepte Ziz Renaud, ti sermante devan Prezidan Faure State House bomaten. I, Michel de la Coudraye Arthur, do swear that I will be faithful and bear true allegiance to the Constitution of Seychelles, and that I will preserve, protect, and defend the Constitution of Seychelles, so help me God. I, Barbara Carolus-André, do swear that I will be faithful and bear true allegiance to the Constitution of Seychelles, and that I will preserve, protect, and defend the Constitution of Seychelles. So help me God. I, Michel Marguerite, do swear that I will be faithful and bear true allegiance to the Constitution of Seychelles, and that I will preserve, protect, and defend the Constitution of Seychelles. So help me God. I, Roger Toussaint, do swear that I will be faithful and bear true allegiance to the Constitution of Seychelles, and that I will preserve, protect, and defend the Constitution of Seychelles. So help me God. Chairman dezinyen Komisyon Drwa Imen, Ziz Renaud, pa ti sermante bomaten akoz i ankor pe desarz son fonksyon koman Ziz Lakour Dapel. Ver milye lannen, ler i termin son travay koman Ziz Lakour Dapel, la i a pran son pos koman Chairman Komisyon Drwa Imen. In dir ki letablisman en Komisyon Drwa Imen Sesel i anliny avek bann norm enternasyonal e i pou en antite endepandan. Ziz Renaud in osi dir ki laport Komisyon Drwa Imen pou ouver pour tou dimoun e ki Komisyon pa pou toler bann labi drwa imen. Mon pa kontan bann lenstitisyon ki abiz drwa lezot dimoun. E sa, si mon'n reste Sesel, mon lavi antye se sa. Pa abiz drwa lezot. Ou bezwen fer ek lezot parey ou ti a kontan lezot i fer avek ou. Pa zanmen ofans lezot. Pa zanmen akoz larzan oubyen lezot keksoz, ou oprim lezot. Me de lot kote, dan nou travay ki nou pou fer, se i annan nou Charter Human Rights dan nou Konstitisyon. Nou koz koze, koz koze lo la. Me i neseser pour bann dimoun konpran byen kan annan Charter. E mwan, fondamantalman, mon ti a kontan, apard koz rights, nou bliye dan nou Charter i annan fundamental duties, responsabilite sak Seselwa pour li an egzersan son drwa. Sa nou bezwen devlope pour dimoun konpran. Si nou ariv lo sa nivo, devlop nou responsabilite, nou pou kapab transforme ki sa bann abi drwa i pou diminye. Sa mon lopinyon. Bann manm Komisyon Drwa Imen i annan en manda 5 an. Ozordi, lazournen zero tolerans pour diskriminasyon. Dan son mesaz pour sa lokazyon, Prezidan Danny Faure i zwenn avek lakominote enternasyonal pour reafirm son langazman pour anpes diskriminasyon dan tou son form. Dan sa mesaz, Prezidan Faure i osi dir ki ozordi i en zour kot pe selebre drwa tou dimoun pour viv zot en lavi konplet san pran kont zot ras, zot seks, ledikasyon avek krwayans. E dan son ladres lo Leta Lanasyon sa semenn, Prezidan Faure ti anonse ki gouvernman pou sibvansyonn Air Seychelles 6 milyon dolar par an pour sa prosen 5 an. Sef Egzekitif Air Seychelles, Remco Althuis, i dir ki parey Prezidan Faure in fer sorti dan son ladres, pour pei anpes annan en laliny aeryen nasyonal, i en garanti pour Sesel ki depan bokou lo touris ki vin isi. I fer resorti ki Air Seychelles i bezwen toultan asire ki i kapab kontinyelman amelyor son bann operasyon si neseser. I dir ki avek lekonomi mondyal aktyel, nenport keksoz i kapab arive ki kapab fer bann lezot operater pour sorti dan sa marse. Return. That means that there's a risk that some foreign operators might pull their services from this destination. We have to be able, as an organization, to sustain international flying. And we do so with our current Airbus 320ceos, and we will also improve that with our next generation aircraft coming in the summer. And that means that from a regulatory point of view and also a compliance point of view, we have to have people in our organization, some of them standing right there, that have to ensure that we can operate safe international airline operations. And the support from the government will allow us to do so going forward. Clearly, as an organization, as a commercial business, we have to ultimately be able to stand on our own feet and choose network routes that provide a return on investment. And I think this support from the government will enable us to do so for a couple of years while we go through the transformation, and ultimately, in a few years' time, we should be able to sustain ourselves. E parey nou ti'n anonse pli boner dan nou gran tit, Air Seychelles in anons sanzman dan son rezo rezyonal konman parti son plan transformasyon biznes pour ranforsi plis e sovgard soutenabilite sa laliny aeryen. Sa plan i annan pour bi ogmant lefikasite sa laliny aeryen par maksimiz son resours e in ganny aprouve par Board Air Seychelles, gouvernman Sesel e Etihad Airways. Pour kapab soutenir son krwasans la pour le moman e osi a lavenir, i enportan ki Air Seychelles i kontinyen revwar lefikasite son loperasyon e lorganizasyon. Lannen pase, sa lakonpannyen ti anbark lo en transformasyon stratezik pour restriktir son biznes e pour bouz devan an 2019, pour sovgard son profi a lonterm e son soutenabilite. Sa laliny aeryen pe kontinyen enplimant sa plan transformasyon pour zwenn bann defi kontinyel ki i fer fas avek dan sa lanvironnman kot i fer son loperasyon. Pour asire ki Air Seychelles i delivre lo son manda konman parti son plan devlopman lefikasite son rezo, sa laliny aeryen pe konsolid son rezo rezyonal par sispann son vol Abu Dhabi efektiv le 11 Me. The route Abu Dhabi will be served daily by Etihad Airways in codeshare partnership with Air Seychelles, building up to a daily flight from the 1st of July, and between the 12th of May and the 1st of July, it will be a slow ramp up. Currently, Etihad operates four, they will go to five and then to seven. So a daily flight to Abu Dhabi from the 1st of July with Air Seychelles code-sharing on that flight. Msye Altiers i dir ki Air Seychelles in pran sa desizyon pour aret son vol Abu Dhabi akoz apre en revizyon profon lo sa larout ki'n montre ki sa servis nepli soutenab, anvi ki napa bokou pasaze, parmi lezot defi ki fer li nepli vyab pour Air Seychelles kontinyen lo sa larout. It's a bit of a technical story, but in flying to Abu Dhabi, which we did at 8 p.m. at night, the flights arriving in Abu Dhabi connected very well to the Etihad network to Europe. So our customers arrived in Abu Dhabi at 1, and then the customers connecting to Europe mostly on the flights departing from Abu Dhabi to Europe at about 2 and between 2 and 3 in the morning. But we want to use that aircraft to the maximum possible extent. That means that for us, the aircraft had to come back immediately. And the problem on the Abu Dhabi route has always been that the northbound flight with very good connections was doing really well, but then the southbound flights, which departed Abu Dhabi at 2:40 in the morning, had very low loads due to the lack of connectivity. Msye Altiers i dir ki sa sanzman pou fer ki Air Seychelles a kapab konsantre son zefor pour ranforsi son rezo rezyonal e maksimiz son profi. Bann lezot sanzman i koumsa. From the 12th of May, we will increase the frequency between the Seychelles and Mumbai with a new Sunday flight. Effective the 3rd of June, we will commence a daily service to and from Johannesburg with a new Monday flight. Between July and October, we will operate seasonal flights to Tana twice a week. We will continue to operate five flights per week to Mauritius, and we will request additional flights during peak season to meet the increasing demand. The Mauritius flight will also be retimed for some days to smooth the connections between the flights arriving from Abu Dhabi on Etihad and our flights to Mauritius as well as to Tana. Air Seychelles i ekspekte resevwar en nouvo avyon Airbus 20 neo an Zilyet. Msye Altiers i dir ki sa bann sanzman dan vol ant Me e Zilyet ava donn zot en pe letan pour abitye avek sa nouvo avyon e Air Seychelles ava anons plis plan lo son rezo rezyonal lo finisyon Oktob. E i annan serten konplent ki bann vol ant Mahé e Praslin pa zanmen a ler. E pour sa, Sef Egzekitif Air Seychelles i dir ki i pa tou letan, me plito 25% letan ki sa i arive. Me i dir ki dan laplipar letan sa retar i an deor zot kontrol. Msye Altiers in osi dir ki pour son bann vol domestik ant Mahé e Praslin i annan de pri pour rezidan, sa i 550 roupi e 650 pour en vol retour. Sa pri i depan lo lakantite seat ki reste lo sa vol. Based on demand and supply, sometimes you'll find a 550 and sometimes you'll find a 650, based on how full the flight is. And the higher price will only come into effect for the last few seats one day before departure. Our flights are on time 75% of the cases. So as an operator, and that is not where it needs to be, but it is also not outside of the benchmark of other airlines. The domestic operation is particularly affected by the weather. And so when we have a low cloud base and heavy rain, We normally have to cancel or delay that operation quite substantially. And we have five aircraft that operate Praslin, and there's usually one in maintenance. And we have to understand, given the short distance that we fly to Praslin, the number of cycles, that means the takeoffs and the landings, is extremely many relative to other operators. And it means that these Twin Otters have a relatively high maintenance, because every time it lands, it affects the wheels and the landing gear, and that is being checked. So one aircraft is usually in maintenance, four operate the domestic route. And the flights are timed to connect with long-haul arrivals, so they tend to be many early departures connecting to inbound customers from overseas, and also many later in the evening. And sometimes, when we have bad weather, you have follow-up delays because you have to wait for the aircraft to come back. 250 partisipan in vin Lafwar Lanplwa ozordi, ki en levennman anyel, e sa lafwar in organize par Minister Lanplwa, in reyini bokou lorganizasyon ki ti pe promot oubyen promouvwar bann diferan plas travay. An tou, 27 lorganizasyon in vini ozordi. E zot ti'n aranz zot latab ek diferan lenformasyon lo bann louvraz ki zot pe ofer. Parmi zot ti SBC ki ti pe promouvwar bann plas travay. Ti osi annan 13 lezot lorganizasyon ki pa ti kapab vini, me zot ti anvoy lenformasyon lo bann plas travay ki annan avek Minister Lanplwa pour zot montre bann partisipan. Marinette Fremino i en zofisye lanplwa senior dan seksyon My First Job. I dir ki bann lafwar parey i tre enportan, sirtou pour bann etidyan ki fek fini lekol pos-segonder. Sa bann graduates ki pe al graduate soon la, pour zot vin zot menm zot, pour vin enterakte avek bann anplwayer, pour vwar en pe ki bann loportinite ki annan available deor, on the market, lo labour market deor, e osi anmenmtan ganny sa bann lakonpannyen pour market zot lekor, pour montre en pe ki bann loportinite travay zot annan pour zot lakonpannyen, pour ki sa bann graduates i kapab apply, kekfwa si pa ti ankor deside pour li al sa landrwa, then this is the place la pour li enterakte en pti pe, pour li kapab vwar which one ki li anvi swazir. Kekfwa i pa ti mazin en louvraz li. Selman ler i vin la, anmenmtan ki ou pe, sa dimoun pe eksplik li, ki kekfwa i war li enterese ladan, i pe meet requirements, so i kapab apply. Enn bann lakonpannyen ki ti la i Arda, ki fer bann bwat metal ki IOT i servi pour met ton ladan. I prodwi anviron 350 milyon bwat metal pour IOT toulezan. En lakonpannyen miltinasyonal, i fer anviron 20 an ki isi. We have more than 100 factories across 22 countries in the world, including Seychelles, because of course we have our main customer, IOT, and you know IOT, you know how important it is in terms of also in terms of business and volume for the, so they're making a lot of cans. We make for IOT more than 1 million cans a day for their business. Okay. And so those cans are for the French market, for the Italian market, for the local market, and across the world. Minister Lanvironnman, Lenerzi ek Sanzman Klima ti pe osi promouvwar bann pozisyon travay ki zot annan. Nou annan bann etidyan ki'n vin apros nou, ki pe montre zot lentere pour apply en pozisyon isi kot nou minister, e osi i annan ki bann dimoun, menm si zot pa bann school leavers, ki'n montre lentere pour zot apply bann pozisyon kot nou. So far, nou annan en bon turnout. Parmi sa 27 lorganizasyon ki ti la, ti annan antou 13 lotel. Zot ti'n pran letaz anler an antye, kot zot ti pe promouvwar bann diferan pozisyon kot zot. Group Hilton i annan trwa lotel isi Sesel. So, nou'n ganny en bon pe bann zenn marmay, swa ki'n fini lekol, swa ki pa ankor, be selman ti pou donn en pti pe leksplikasyon what hospitality is all about. So far, turnout was very good. Ki fodre espere nou ganny zot to come back to us after zot aplikasyon. Sa lafwar lanplwa in terminen 4 er apremidi. Vi ki sa lafwar i tonm anba progranm My First Job, Minister Lanplwa pou apre fer swivi avek bann partisipan ki'n anrezistre pour en lanplwa ozordi. Sa pou fer sir ki tou keksoz pe pas byen. Minister Lanplwa, Imigrasyon avek Leta Sivil in anons lapwentman Msye Michel Elizabeth konman nouvo Sef Zofisye Imigrasyon. Msye Elizabeth i annan 33 an leksperyans travay dan servis imigrasyon, in travay konman zofisye sinyor imigrasyon e zofisye prensipal imigrasyon. Msye Elizabeth i siksed Msye Paul Didon ki'n pran son retret. Lapwentman Msye Elizabeth i pran lefe ozordi, le 1er Mars. Lazans Transpor lo Later i dir ki pou konmans konstriksyon premye faz semen Pasquere lo Praslin, malgre ki PUC in vin avek serten lobzeksyon. Sa semen 3 kilomet i sipoze konekte Anse Boudin dan distrik Baie Ste Anne e Grand Anse, an pasan par Pasquere e Laplenn Olandez e termin kot legliz Sen Mathieu. Apre ki proze ti'n ganny tender, PUC in eksprim serten konsern akoz en parti sa semen i pas dan menm landrwa kot zot sipoze konstri en rezervwar delo. Toudmenm, in annan en konpromi ant PUC avek SLTA dan en rankont ki ti fer resaman lo Praslin. Sa proze semen Pasquere i dan plan Lazans Transpor lo Later depi 2013, letan ki Sesel ti ganny devaste par depresyon tropikal apele Felleng, la lateras dan Vallée de Mai ti grennen e ti pe rod en alternativ pour fer en semen. Sa semen ki pou konmans depi dan krwaze Pasquere ziska kot legliz Sen Mathieu pou mezir 3 kilomet e son larzer pou varye ant 9 a 7 met e sirman pou en gran benefis e tre ekonomik, akoz motoris pou dray 10 kilomet an mwens ki letan i servi Vallée de Mai e 15 kilomet an mwens si i ti pou servi semen Konsolasyon. Rankont dan batiman Fon Pansyon Grand Anse ti dirize par Sef Egzekitif SLTA, Parinda Herat, e zofisye ki responsab sa lazans lo Praslin, Terry Volcere, ansanm avek Direkter pour Delo e Sistenm Desarz kot PUC, Steve Mussard. An 2017, Prezidan Danny Faure ti vizit semen Pasquere e ti siport sa proze, me problenm finansman e konsern Departman Lanvironnman akoz i annan serten plant andemik ki pouse dan sa landrwa, i bann fakter ki'n anpes SLTA konmanse. Desanm lannen pase, letan ki SLTA ti met sa proze an antye lo tender, trwa problenm prensipal ti leve. Enn, finansman ti ankor en problenm. Dezyenmman, Lasosyasyon Biznes Praslin ti obzekte akoz kontrakter Praslin pa ti pou benefisye. Me la ki sa proze in re-tender, serten travay bann Pralinwa pou kapab partisipe. E trwazyenmman, PUC pe demann SLTA pour bouz en parti sa semen en lot landrwa, vi ki danm i sipoze pas dan menm landrwa lo Laplenn Olandez. Largiman ki PUC ti vin avek akoz sa retar, se ki 35 an pase, letan letid teknik ti ganny fer, ti napa ase larzan pour envestir dan sa proze, me toudmenm in dir napa lot landrwa pour konstri sa danm e sekirite delo pour Praslin i enportan. I pa vedir pour dir nou slow, i dir ou, plan ti la deza. Konnen plan ti la deza, e nou konnen pour dir la, i annan serten staz kot nou bezwen fer sa lenvestisman. Nou bezwen rod sa larzan o pli vit posib pour nou kapab, enn, fer sa letid teknik, e de, pour nou kapab fer konstriksyon. So, lirzans i la, e PUC i pran kont sa li. Toulede manm Lasanble Nasyonal pour Praslin i krwar ki toulede proze i enportan pour zot zil, me vi ki SLTA in pare avan, priyorite se semen. Sa proze semen in pas dan tou prosedir ki sipoze ganny fer. In fini ganny aprouvasyon Planning, in ganny bidzete, in vin devan Lasanble Nasyonal, nou'n aprouve pour sa semen ganny fer. E menm sa proze in ganny met lo tender. E la, zis en sel kou, PUC i vini, apre 35 an pase ki zot ti fer en survey, ki la prezan ki zot pe al fer sa danm. Wi, en danm i enportan pour Praslin. Me selman zot napa nanryen. La ozordi mon dan sa meeting, ki reprezantan PUC in vini, i pa vin avek okenn dokiman. Zot pa konn fer survey, zot pa konn fer alignment, zot pa'n fer okenn impact environment assessment. Nothing has been done. E se ki zot met lobzeksyon avek sa semen. E mwan, mon santi pour dir sa semen i en keksoz ki vreman enportan, i en priyorite, e ki nou merit konmanse. Si PUC ti'n met en lobzeksyon ler sa ti kot Planning, i ti annan tou sa letan pour li diskit avek Land Transport. E ozordi dan sa meeting, dan plas pour li dir nou pour dir prezan ki zot pe fer TOR, i ti a dir nou pour dir be zot in fini war kot semen pou pase, alor semen bezwen bouz akote, e danm i vin la. E prezan zot ti a tonm dakor. Rankont zisteman ti'n ganny organize pour trouv en solisyon, e sa proze pou ganny fer par faz, e premye faz, en longer 500 met, pou ganny met lo tender mwan prosen. Ki pour li osi, i pou pran anviron 1 an, 1 an edmi pour li konplete. E during sa letan ki la, nou pou meet avek PUC, vi ki zot annan sa proze danm ki zot pe al fer, alors nou pou meet avek zot pour gete kote ki pli apropriye pour nou divert sa semen from sa orizinal alignment ki nou ti annan. Bato Ocean Zephyr ki pe anmenn sa bann soumaren ki pe eksplor dan fon lanmer bann zil elwannyen in ariv dan Por Victoria apremidi. Se Lenstiti Nekton sorti Grand Bretagne ansanm avek Liniversite Oxford ki pe diriz sa bann resers, en resers ki pou konmans Aldabra semenn prosenn. Zot pou transmet zot bann lobzervasyon anba lanmer an direk partou dan lemonn, enkli isi kot stasyon SBC. Sa bato 3000 tonn ti koste Por Victoria de trwa minit apre midi. Abor sa bato i annan sa sant ki pou pe diriz sa bann aktivite plonze e resers. Sa group syantis ki enkli wit Seselwa pou pe etidye bathyal zone. Sa i desann a 3000 met fonder e i premye fwa ki en tel resers pou fer dan delo Sesel. Par eksplor sa zone, sa pou ede reponn serten kestyon lo sanzman klima, sekirite manze e bann resours natirel. Bi sa lekspedisyon se pou rikord kondisyon bann resif koray, lefe lapes e lakantite salte dan lanmer. At least 99% of Seychelles is underwater, unmapped, unexplored, unresearched, and a lot of it unprotected. We're hoping to find a range of new species. We're not sure exactly what they're gonna be, just 'cause it's so unknown. That's what's so exciting about it. But we think, you know, there is an El Niño event happening, so the waters around here are warmer than usual. And so we may witness a bleaching event, which would be a terrible thing to witness, but it will enable us to really shine a spotlight on the effect of climate change on the waters around here. Bato Ocean Zephyr i ekspekte kit Por Victoria Lendi bomaten pour al Aldabra. Msye Steed i dir ki sa pou donn zot ase letan pour teste tou zot bann lekipman e fer sir ki tou i an plas pour konmans sa lekspedisyon. The submersibles need to be adapted. There's lots of camera equipment that needs to go on board those submersibles. We need to dip test them with all the different equipment on, make sure there's live broadcast capability from the submersibles. We need to test out the remotely operated vehicles, which is on a tether. We've got multi-nets as well. Those need to be dip tested. So everything needs to be unpacked and then adapted for the research work which we want to do, and then put in the water to make sure it's working before we leave Port Victoria. It is time we went beneath the waves. Sa letid pou ale pour 3 an e i pe kout anviron 5 milyon dolar. I pe ganny finanse par diferan partner lokal ek enternasyonal. Zot pou pe servi soumaren avek dimoun abor e lezot ki napa dimoun ladan pour rikord sa ki zot vwar. Sa bann portre anba lanmer pou transmet an direk partou dan lemonn, enkli isi Sesel. I fer premye fwa ki en tel levennman pou arive. Sa ekspedisyon i en ekspedisyon istorik pour Sesel. I pa'n zanmen ganny fer e i en loportinite enkrwayab pour nou kapab vwar dan sa bann profonder. Donk i annan en gran posibilite nou kapab dekouver bokou nouvo keksoz, nouvo lespes, nouvo lespes plant, zeponz e pwason e lezot kalite lespes. E osi pour nou kapab vwar osi dan sa profonder ki mannyer sa lanvironnman i ete. Apard ki Aldabra, sa bann resers pou osi fer dan rezyon Amirante ek Farquhar. Lenformasyon ranmase atraver sa lekspedisyon pou ganny analize e pli tar met a dispozisyon piblik. E touzour o size Aldabra e lanmer, SBC in ganny bann premye zimaz sa zenn group volonter ki an se moman lo zil Aldabra, e zisteman pour netway sa zil. Sa group zenn i dir ki zot in anmas plis ki 2000 savat zis pour zot premye zour netwaye. An plis ki sa, zot in anmas anviron 4 kilo bann lekipman lapes. An tou, zot in anmas plis ki 1 tonn salte. Sa 12 volonter, sis sorti Sesel e sis Liniversite Oxford, Langleter, ti al Aldabra semenn pase. En misyon ki Fondasyon Zil Sesel, SIF, in organize e ki pou ale pour 5 semenn. Ozordi i lazournen Women's World Prayer Day, en lazournen ki selebre tou le premye Vandredi dan mwan Mars, ki dedye pour priy pour bann madanm avek zanfan dan en pei spesifik. Sa lannen, omwen 120 pei, enkli Sesel, in zwenn ansanm pour priy pour bann madanm e zanfan Slovenia. En group kretyen, enkli bann sorti legliz Anglikan, in rasanble dan Katedral Immaculée Conception pour priy kont lapovrete, lenzistis sosyal, labi drog, lalkol, e osi ki annan lape Lasloveni ensi ki dan lemonn. En lazournen ki'n selebre anba tenm Vini, tou keksoz in pare. En tenm ki'n ganny swazir par bann madanm Slovenia zot menm. Madanm Bella Anderson i en manm lorganizasyon lokal pour sa lazournen. Lentansyon se ki nou priy avek sa bann madanm dan sa pei ki'n prepar sa servis. Nou priy avek zot, nou priy pour zot. Me parey ou vwar, bokou sa bann problenm, bann difikilte lavi ki zot annan, i relevan pour nou bann madanm Seselwa osi. So, nou touzour met an panse sa bann madanm Seselwa ki pe pas atraver sa bann sitiasyon. Gard lakot Sesel in aret sis maren lo en bato Sri Lanka ozordi, lo sarz lapes ilegal dan lanmer Sesel. Sa sis maren pas Ankour apremidi kot zot pe rimann pour 14 zour. Zot pou repas Ankour ankor le 14 Mars, antretan ki lapolis i fer lanket dan sa ka. Lapolis in raporte ki napa levidans pour etabli okenn lofans e pran aksyon legal kont sa bann maren lo sa dav oubyen bato ki ti pran dife semenn pase apre ki zot ti'n ganny atrape dan lanmer Sesel. Sa bato ki ti annan 10 Iranyen e trwa Pakistane e ki ti sispekte pe angaze dan serten aktivite ilegal ti pran dife letan i ti pe ganny eskorte Mahé e tou manm lekipaz ti bezwen ganny evakye. Apard sa Iranyen ki ti'n ganny plis brile, ki ankor admit dan init swen entansif, me dan kondisyon stab, laranzman in preski finalize pour sa 12 lezot manm lekipaz ganny repatriye dan zot pei pandan wikenn. Nou retourn lo size lanmor ansyen Prezidan Frans Albert René e nou koz avek en dimoun ki'n travay tre pros avek li, sa se son bodyguard Frank Marie pandan 39 an. Msye Marie dir in form parti en lekip pour protez Msye René, en travay ki i dir i ti kontan pour fer. Annou ekout sa entervyou ki zournalis SBC Patrick Muirhead ti fer avek Msye Marie resaman. Ti ganny aprose par enn son koleg, mon koleg, Rolly Marie, ki ti la, ti dir mwan si mon kontan pour vin travay avek son team, konman bodyguard, mon ti aksepte, mon dir li wi. Byen eksite, konmsi premye fwa ki'n arive. Mon ti dir mon kontan mon vin bodyguard, mwan osi, e premye fwa ki'n arive dan Sesel pour annan bodyguard prezidan. What sort of thing did you have to do as bodyguard? What were your responsibilities? Responsabilite pour vey lavi prezidan, e vey Leta, si i annan okenn keksoz atenpt kont li, pour vey li, ki son, i annan touzour an bon proteksyon. How much risk do you think, how much danger did President René face? Mon konnen pour dir ti annan danze, ke plizyer fwa ti annan threat kont li, e nou, nou ti la, nou ti bezwen la pour nou protez li, donn li tou sipor. Were there assassination attempts? Wi, ti annan dimoun ki ti le asasin li, e akoz prezidan ti annan lazans deor e lokal, e prezidan ti ganny lenformasyon, nou ti bezwen travay pli serye, pli dir pour protez li. What do you say to people who are critical of President René? They say that he was knowledgeable or responsible for the disappearances of opponents and even murder. What do you think about that? Mon pa krwar sa. Dimoun i kapab dir, zot le kritike, so mon pa krwar si prezidan i responsab sa. E zot pe met responsabilite lo li akoz li ki prezidan, konmsi pour dir li ki responsab, li prezidan, mon pa krwar si i responsab sa bann keksoz. 1981, Mad Mike Hall, what happened? Ti State House, nou ganny en call sorti lo airport, e dimoun i dir pour dir Mike Hall in vin dan en avyon Royal Swazi, pe vin atak Sesel. Mersener Mike Hall. E sa ler la, nou pran prezidan deswit, nou mont kot son rezidans, Lexil, met li laba pli safe se li. You were with the president, you saw his reaction. How did he react? I pa ti tro trakase, selman ou ti war pour dir i pa ti tro normal, akoz pa ti devret ariv en ensidan koumsa. Prezidan ti telefonn, pe telefonn enn de landrwa, telefonn Komisyoner Lapolis, demande ki'n arive pour aklersi ki'n arive. Nou la, anler, ziska ler prezan, in ale tou zafer, apre in tonbe, fini. What was he like to work for? I ti kontan travay pour tou dimoun, pour pei an zeneral. I ti kontan pour fer pei mars byen. Where did he take you around the world? Nou'n al en kantite landrwa dan pei, Lamerik, Ostrali, Singapour, dan pei Lafrik, kantite landrwa ki mon pa ti zanmen, zanmen mon ti pou arive osi. Se en gran leksperyans pour mwan ki mon'n gannyen. What did he do to help you? Kontan pour ede, prezidan in dir mwan pour dir akoz mon ti a kontan war mwan al fer en biznes en zour, mon ti a pli dan en bon pozisyon ki sa, si en zour mon kite. Al fer en biznes en zour, mon ti a grosi konmsi, mon ti a ganny en bon pti mwayen larzan. Be mon pa'n enterese konmsi, bon. Since retirement, have you kept in touch? Wi, mon'n war li de ou trwa fwa. I kontan war mwan, dir mwan, vin dir mwan en pti bonzour, nou koz koze, apre, ok, napa. Dernyen fwa mon ti war li la, ler i ti malad ankor. When you look back at his life, what kind of a man do you think he was? En zour ase senp, mon le dir ou. En ler i kontan fer fars. Senp, senp, senp. Zanmen mon ti a krwar senp koumsa. E zanmen ankoler, en. Olye si pour li ankoler, i riye, i fer en pti sourir. Se avek sa osi ki nou termin nou bilten pour ozordi swar. Annou war bann gran tit pour terminen. Prezidan Danny Faure i deklar Zedi le 7 Mars, zour lanterman ansyen Prezidan René, en konze piblik, an akor avek seksyon 5 lalwa konze piblik. E apartir demen, State House pe ouver liv kondoleans dan biro mer lavil Victoria e dan distrik. Kat manm Komisyon Drwa Imen i pret serman devan Prezidan Danny Faure. Tyermenn sa komisyon pou pret serman dan milye lannen. Air Seychelles i anons sanzman dan son rezo rezyonal konman parti son plan transformasyon biznes pour ranforsi plis e sovgard soutenabilite sa laliny aeryen. E enternasyonal, i annan en batay ki pe kontinyen depi yer dan kapital Somali, Mogadishu, par en group teroris Al-Shabaab. Vwala, se la ki nou bilten i terminen. Pour ou ki'n swiv, mersi, ziska laprosenn fwa.